Mi ta tende ku ya hende ta bisa ya ku bo ta bende bo outonomia pa plaka, ya. Awor bo sa mi ta haña e kosnan hopi hopi pret pasobra bèrdat ta nos ta hopi orguyoso di outonomia, nos ta hopi orguyoso di status aparte ku nos a logra, pero si na final di dia kote nos pueblo no por progresá, no por biba drechi, no por kumpra kuminda, ta wòrdu batí ku gastunan links en rechts, anto ora bo ta ki benefisio bo outonomia ta tin pa bo? Bo outonomia tin ku sirbi bo pueblo, ku bo pueblo tin un bida digno, ya? Ku bo por sobrebibí, ku bo por biba drechi ku bo famia, no ku bo tin ku biba, bo sa, di luna pa luna òf di siman pa siman. Ya? Awor, nos sa ku COVID a dal Aruba hopi hopi duro i ku Aruba tin hopi gasto, gastonan mundial a subi, flete pa Aruba a subi astronómikamente, e supply chain a kousa prijsnan a subi hopi hopi alto i nos sa ku mayoria di kosnan nos ta importá na Aruba aki, ya? Dus e kosnan a afektá nos. Pero e gobièrnu aki ta aktivamente bezig ta trata di mitigá mas subida di gastonan, dus di bai buska fasilidatnan pa, por ehèmpel, mane karni for di Colombia, kaminda nan ta bai bin hopi mas ekonómiko, bin ku e agri fund pa wak kon nos por amplia e produkshon di kuminda lokal. Dus nos ta hasiendo e intento pa baha gasto pa nos pueblo, pero na mesun momento baha gasto lokal, pero tambe pa evitá ku muchu plaka for di kaha di gobièrnu sali bai na solamente na paga debe, kaminda ora pa esunnan mas vulnerabel di nos pais, bo por ora tin plaka pa por support nan mas den nan bida diario.